salue Adonai, vous l'esprit de vérité. Car le Seigneur notre Père est toujours à vos côtés. Vous l'esprit d'amour de Dieu, l'ange de toutes les vertus, c'est vous qui nous apportez toute la paix de Jésus. Je vous salue Adonai, vous êtes l'époux de Marie, celle qui vous a dit oui pour toute l'éternelle vie, pour répandre sur le monde le feu de l'amour divin, de la joie et de la paix, celui de l'amour sans fin. Je vous salue Adonai, vous que le Dieu Tout-Puissant a choisi pour nous ouvrir la porte des nouveaux temps et pour mettre dans nos cœurs toute sa joie, sa chaleur, protéger tous les pécheurs, épargnez-nous le malheur. Je vous salue Adonai, vous qui êtes notre Dieu. Je vous salue Adonai avec notre Père des cieux. Priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et jusqu'à l'heure de notre éternel bonheur. Ainsi soit-il. J'ai fait un jour un de ces rêves merveilleux. J'arrivais dans un doux pays tout blanc, tout bleu. Autour de moi, des amoureux, avec des larmes mais de joie tout plein les yeux. On m'accueillait dans ce pays les bras ouverts. Au fond du ciel, on ne voyait que la lumière. Et les amis ne s'ennuyaient guère, claquant des mains sur des refrains comme des frères. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. Vous me direz ça pour un rêve, c'est pas normal. J'ai fait le même il y a 3 jours, c'est pas banal. Il y avait de l'amour, c'était vital, car il chantait sans jamais connaître le mal. Il y avait du monde qui venait de la terre entière, d'anciens brigands, d'anciens voyous, d'anciens voleurs, d'anciens pêcheurs, pas en rivière. Mais ils chantaient et servaient tous notre Seigneur. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. Au paradis, vous y viendrez à votre tour. Jésus l'a dit, si vous croyez en son amour, vous y aurez une demeure, sans aucun cri, sans une larme et sans un pleur. Dans cet endroit, il fallait bien sûr une reine, pour consoler tous ceux qui avaient de la peine. Et c'est Marie, oui c'est Marie, oui, c'est Marie que le Seigneur nous a choisis. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis.
C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. Il fallait une dame à l'âme immaculée, une femme si belle dans toute sa majesté, qui prononce son oui à l'archange Gabriel, qui lui demandait juste d'être mère éternelle. Il fallait un époux en pleine pureté, qu'il aimait la protège en toute sincérité, et lui déclare sa flamme de façon magistrale. Il fallait juste un père né de lignée royale. Puis pour changer le monde qui tremble et qui vacille, il fallait une famille, une sainte famille. Il fallait un enfant, adolescent et homme, un fils pour notre Dieu qui serait fils de l'homme, engendré par le ciel pour marcher sur la terre, pour écraser la mort et chasser nos misères, pour abolir enfin le péché originel et ouvrir toutes les portes de la vie éternelle. Il fallait cette femme, il fallait cet homme, il fallait cet enfant que notre Père nous donne. Puis pour changer le monde qui tremble et qui vacille, il fallait une famille, une sainte famille. Et depuis 8000 ans, réalisant son rêve, le Père a pardonné la faute d'Adam et Ève. Pour sa nouvelle terre, il ouvre son paradis, ouvrant l'humanité à l'aide du Saint-Esprit. Mais pour montrer l'exemple à cette humanité du bonheur absolu, bonheur d'éternité, il fallait réunir une mère et un père et un unique fils, famille de lumière. Puis pour changer le monde qui tremble et qui vacille, il fallait une famille, une sainte famille. Puis pour changer le monde qui tremble et qui vacille, il fallait une famille, une sainte famille. Arche céleste, nouvelle étoile, Père Abraham, tu fais vibrer mon cœur d'enfant ancré au ciel. Un jour de gloire, notre Seigneur a pris mon âme pour l'emmener sans plus attendre vers l'éternel. Et vos 5 arches, Père d'amour, Père éternel, feront le pont de cet amour qui mène au ciel. Bel arc-en-ciel, frère Noé, arche d'amour, en moi tu vogues, joyeux mystère sur le déluge, et ton sillage ouvre en mon cœur le bel amour. Amour divin sous protection, dernier refuge. Et vos 5 arches, Père d'amour, Père éternel, feront le pont de cet amour qui mène au ciel.
berceau d'amour, frère Moïse sauvé des eaux. Arche inversée, signe de Dieu, signe d'alliance. Troisième signe, nouvelle terre, ouvre tes eaux. Bientôt ton tour, nouveau pays, nouvelle France. Et vos cinq arches, Père d'amour, Père éternel, feront le pont de cet amour qui mène au ciel. Coupe du sang de mon Seigneur, ce Jésus-Christ. Alliance nouvelle, geste d'amour, geste éternel. Eucharistie, amour présent du dernier cri. Jésus vivant, tout près de nous, c'est l'essentiel. Et vos cinq arches, Père d'amour, Père éternel, feront le pont de cet amour qui mène au ciel. Arche d'alliance, don de Marie, bateau secours. Livre d'amour, divin décret, bonheur parfait. Ave Maria, enfant Jésus, don de l'amour. Le Père nous aime et nous bénit, tout est parfait. Et vos cinq arches, Père d'amour, Père éternel, feront le pont de cet amour qui mène au ciel. Oui, vos cinq arches, Père d'amour, Père éternel, feront le pont de cet amour universel. Les mariés sont contents, les convives ravis. Marie était si belle et j'entendais sa voix. Elle avait accepté en secret, je le dis, d'assister à la noce en ce beau jour de joie. Marie a mis la main au bord de son épaule. Le moment est venu, c'est la première fois. Elle sourit doucement, elle connaît bien son rôle. Elle dit au serviteur, faites ce qu'il vous dira. Comment peut-on changer cette eau en vin? Oh mon Jésus, juste en levant la main. Comment peut-on changer cette eau en vin? Oh mon Jésus, juste en levant la main. Ils n'en croient pas leurs yeux, ils sont tous ébahis. Et le vin est meilleur qu'au début du menu. Miracle de l'amour, petite Eucharistie. Mais Jésus leur répond, mon temps n'est pas venu. Aux affaires de son père, il se sent appelé. Devant Marie qui rit et ne veut pas le croire. Mais dans l'humilité, il répand son secret. Les noces de Cana sont entrées dans l'histoire. Comment peut-on changer cette eau en vin? Oh mon Jésus, juste en levant la main. Comment peut-on changer cette eau en vin? Oh mon Jésus, juste en levant la main.
Les mariés ont dansé devant tous leurs amis, et toutes les familles ont chanté jusqu'au soir. C'était un jour de fête à 2000 ans d'ici. Les noces de Cana sont entrées dans l'histoire. Marie nous invite en son cœur pour partager tous les bonheurs. La voici qui frappe à nos portes, prenons le cadeau qu'elle apporte. Marie nous invite en son cœur pour partager tous les bonheurs. La voici qui frappe à nos portes, prenons les cadeaux qu'elle apporte. Accueillir Marie dans son cœur, c'est mettre Jésus dans nos vies, car le Père veut notre bonheur dans son tout nouveau paradis. Voici le Noël en musique, le plus beau de toute notre vie. C'est une balade héroïque qui fait chanter tous nos amis. Marie nous invite en son cœur pour partager tous les bonheurs. La voici qui frappe à nos portes, prenons les cadeaux qu'elle apporte. Marie nous invite en son cœur pour partager tous les bonheurs. La voici qui frappe à nos portes, prenons les cadeaux qu'elle apporte. Voici la maîtresse des anges, saurons-nous l'accueillir encore? Elle vient avec tous ses archanges, sous une pluie d'étoiles d'or, et la robe des nouveaux jours. Elle vient pour distiller la paix, la joie du partage de l'amour, en rapportant la pureté. Marie nous invite en son cœur pour partager tous les bonheurs. La voici qui frappe à nos portes, prenons les cadeaux qu'elle apporte. Marie nous invite en son cœur pour partager tous les bonheurs. La voici qui frappe à nos portes, prenons les cadeaux qu'elle apporte. Comme dans une boîte à musique, Marie fait tourner le rouleau qui entraîne nos âmes en musique, où tout est neuf et tout est beau. Dans les ténèbres de nos heures, elle revient dans la lumière. Elle vient pour éclairer nos cœurs au paradis de notre Père. Marie nous invite en son cœur pour partager tous les bonheurs. La voici qui frappe à nos portes, prenons les cadeaux qu'elle apporte. Marie nous invite en son cœur pour partager tous les bonheurs. La voici qui frappe à nos portes, prenons les cadeaux qu'elle apporte.
Nous sommes venus sur terre consolider ses lois, car Dieu aime les petits et il guide leurs pas. Regardez donc l'épreuve et priez le Seigneur. Si vous êtes trop grand pour qu'il ouvre vos cœurs, soyez comme les enfants pour entrer au royaume. Jésus-Christ vous attend, car lui seul s'est fait homme. Pour établir son règne de grande charité, il nous a envoyé son Fils à nos côtés. Mais son royaume n'est pas, non, de ce triste monde, mais d'un univers où seul l'amour abonde. Soyez comme des enfants pour entrer au royaume. Jésus-Christ vous attend, car lui seul s'est fait homme. Nous allons donc chercher, oui, tout au fond de la Bible, les paroles qu'il dit dans les 4 évangiles, et nous irons les semer aux places de vos villes, pour qu'elles portent du fruit dans toutes vos familles. Soyez comme des enfants pour entrer au royaume. Jésus-Christ vous attend, car lui seul s'est fait homme. Nous sommes venus sur terre consolider ses lois, car Dieu aime les petits et il guide leurs pas. S'il vous manque d'épreuves, essayez la prière et soyez le reflet de sa vie sur la terre. Oui, nous irons sur vos places partager sa parole pour qu'elle porte du fruit dans toutes vos écoles. Soyez comme des enfants pour entrer au royaume. Jésus-Christ vous attend, car lui seul s'est fait homme. Soyez comme des enfants, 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 soyez comme des enfants. Le Seigneur m'a appelé un matin de janvier. Il entrait dans ma vie comme un dernier ami. J'ai quitté ma vieille ville, ma rue et ma maison. Mes amis, ma famille, j'avais une raison. Mais ils n'ont pas compris cet étrange sacrifice. J'avais offert ma vie pour la gloire de son Fils. Ne pas se retourner, tout quitter sans pleurer, et croire que l'on renaît quand on a tout donné.
Et lorsqu'on me demande pourquoi tant de détours, si longtemps et si loin, je réponds simplement pour apporter l'amour. Je rêvais d'être chanteur, partir sur les chemins pour partager mon cœur et serrer quelques mains. Je m'étais fait des amis qui ne m'ont pas suivi. Ils m'ont pris pour un fou qui délirait partout. Je voulais devenir un chanteur engagé. Je n'ai pas su tenir, personne ne m'engageait. J'ai chanté Jésus-Christ, Saint-Joseph et Marie, et le Père et l'Esprit sans faire beaucoup de bruit. Et lorsqu'on me demande pourquoi tant de détours, si longtemps et si loin, je réponds simplement pour apporter l'amour. Je dis pardon à ceux que j'ai fait pleurer. Je dis pardon à ceux que j'avais tant aimés. Et je pardonne ceux qui m'ont découragé. Sauraient-ils obéir s'ils étaient concernés? Je dis merci à ceux qui m'ont encouragé. J'en connais au moins deux qui ne m'ont pas lâché. Je dis merci à ceux qui m'écoutaient quand même pour me faire plaisir, et à tous ceux que j'aime. Et quand ils me demandent pourquoi tant de détours, si longtemps et si loin, je réponds simplement pour apporter l'amour. Je n'ai fait qu'obéir à mon Père du ciel. Aimer c'est obéir, c'est une loi éternelle. Et le soir dans la glace avant de me coucher, je me regarde en face mais sans jamais pleurer. Pour aider à guérir, il faudrait effacer dans les jours à venir tout le mal qu'on a fait. J'aurais voulu le faire, j'ai demandé au Père d'ignorer nos misères et de venir sur terre. Il me demandera pourquoi tant de détours, si longtemps et si loin, je répondrai toujours pour apporter l'amour. Avant de commander, faut savoir obéir. Obéir, c'est aimer avant d'autres désirs. Je chanterai toujours ma guitare à la main, cette chanson d'amour sur les routes de demain. Que ce soit dans le ciel, en solo ou en chœur, pour le Père éternel ou pour le Sacré-Cœur. On me demandera pourquoi tant de détours, si longtemps et si loin, je répondrai toujours pour apporter l'amour. On me demandera pourquoi tant de détours, si longtemps et si loin, je répondrai seulement pour apporter l'amour.
comme deux adultes encore, un peu adolescents, qui découvrent incrédules les prémices silencieux, timides et cachés d'un sentiment naissant, glissés doucement en eux de par la main de Dieu. Dans une conscience simple, joyeux et amoureux, tout est pris l'un de l'autre en croisant leurs regards, pour ne pas se quitter une seconde des yeux et ne pas mettre fin à leur si tendre histoire. Ces amoureux sont amoureux, fous d'imagination, de joie et d'attention envers l'être chéri qui est leur seul bonheur, se noyant dans leurs yeux, tout brillant d'émotion, ils découvraient en eux une semblable ardeur. Tout paraît merveilleux, admirable, transcendant. Ils n'ont plus qu'un désir, le partager, l'offrir, en savourant ensemble, mais sans faire semblant, l'innocence des enfants qui vient les envahir. Ces amoureux sont amoureux, s'offrant des poésies d'amour comme des serments qu'ils ne s'avouaient pas par extrême pudeur, en oubliant le temps et leur vie d'avant, vivant en harmonie dans ce divin ailleurs. Portés aux confidences, ils brodaient leur confiance, se livrant cœurs et âmes, sans plus être trahis. Ils résistaient à tout, tout ennui et distance, et ils supportaient tout par l'amour réuni. Ces amoureux sont amoureux, se donner chaque jour toujours mieux et encore, devint alors pour eux l'unique projet d'avenir. L'autre est plus que soi-même et il vaut plus que l'or, c'est pour lui seul au monde qu'aujourd'hui il respire. Dieu est très amoureux, il ne cesse d'accomplir, de chérir sans jamais avoir la moindre peur, de les abandonner ou de les faire mourir. Chaque fois il les accueille et les prend dans son cœur. Les amoureux sont amoureux. Dieu aime ceux qui s'aiment, il aime leur ferveur, et il harmonise aussi du fond de sa nature. Il embellit encore, souriant de bonheur, écoutant leur amour qui bruit dans un murmure. Et il le remercie pour leur divine rencontre, qui leur vient de cette foi qui les a inondés.
Dieu protège leur amour resplendissant qui montre que c'est bien lui tout seul qui l'avait souhaité. Les amoureux sont amoureux.